Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ikatolu ni siga ni vula o Sepitema, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Kevaka iko vodo tiko ena basi, vodo tiko ena minibus, se vodo tiko ena taxi, se na nomu motoka ga vakaitaukei, se na lori cava ga iko sema tiko mai kina. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au sa vakanuinui vinaka ni qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka. Right. Ena dua na siga vinaka nikua. Turaga rairai vinaka o iko mai. Ko raici tiko turaga rairai vinaka. Qo sa qai mai raici koya qo ni sa qase, mo raici koya na gauna. Vacava mada ke na nomudrau raica toka na irairai qo, kevaka me a toka na yakavi ni siga Vakaraubuka na gauna ni gunu pauta. Ke keirau wili cala o keirau. Sega ni wili cala. Na noqu qai raici tiko kevaka me a tiko na bogi siga, se qai. Koya e duatani, ke a Siga Tabu beka ga mai ka. Siga Tabu mai ka me. Dou tukuna ga dua na turaga ni dau. Siga Tabu mai ka me tubu na ka toka mai vale. Ia, ke vai iko na moce sara. Au raica tiko na dua na ka na binibini talanoa ni gunu pauta, rau tu talanoa tiko vei na turaga. Io, sa tekivu na gauna qo. Sa tekivu na gauna qo. Sa tekivu na gauna qo, keirau sa tekivu me keirau sa wasei keirau mai vei kemuni. Au mada ga na noqu dabe tiko, au sa vaka tiko, sa. O yau qo na kequ na gunu pauta. Io. Iko sega ni o kila tiko iko? Au mastataka na gunu pauta. Io. Na veiwali, na ka taucoko yaco tiko na gunu pauta. Au raica qo. Io. Sa vaka rau via bitaki au tiko rau na. Io. Sa balavu na Dredre Ga Mo Cegu, sa oti qo rua na yabaki. Kei na vakamacala ni gunu pauta kece. Iko sa sovaraka mai vei keirau. Kei na yabaki sa tu qo, sa tu qo vei keirau. Keirau, na ka ga e leqa vei iko, o iko e dua ga na nomu gunu pauta. Keirau category-taka. Io, keirau va category-taka. Au raica tale ga qo ni gauna ga rau gunu pauta kina, tukuna rau, tua, bini na yalewa. Io. Qai rau sega ni dau qiri mai vaqo, kemudrau rua na gone kanakana ca. Io. Ni gauna dau kana vaqo, da rau dau tukuna na bau ni gone, kana vaqo, rai cake. E so era tavale tu. Mai vakayakavi. Rogoca na sere nodratou na au volavola delai delai. Se baci kana cuva vada. Se tukuna, ni drau dau kana vaqo. Io. Tua. Qai mai na tamani gone yalewa ra tukuna, gunu pauta bula ka. I vatuaqa ena bogi ni Vakaraubuka qo mo na qai macala. Ia kevaka iko na lako yani, kevaka iko na lako yani, keirau sa pauta rawa tiko. Iko vaka mo na lai spoil-taka na neirau sa. Au vinakata sara ga. Kua me cava? Au vinakata sara niu curu ga yani na focus taucoko na nodra pauta me focus vei au. Aha, ni keirau. E, qo e dua na vuvale. E dua na vuvale qo. Veitalia sara drau vosa tu vakacava, na veiwali, mataqali veiwali vakacava drau biuta tu. Ni sa biuta yani e loma ni matagunu yaqona o Mike Radua. Io. Mo qai raica kina na pauta kece, na nona focus era na rai kece. Ni sa soli na naba vei keirau, me soli tale ga vei iko. Na naba taucoko qo, drau kauta taucoko mai, drau soli taucoko mai. Na vanua na caka kina na gunu qo, na tiko kina e dua na loga kura. E, a loga. O na ciqo e so na kura i loma. O tou bubula, o, au sa qai. E, au ko ga, au da, e rua ga na ka au dau tataletaka vua na gunu yaqona. Na veiwali tiko ga, meda veiwali tiko vua, me katuba tiko na veidredrevaki. Right. Vata kei na lagasere sega ni dei. Tu ruarua sara ga na siga. Na ka kece iko gadreva qori. E tu ka. Sa vo ga na lori me veiusa, transport vei kedatou. Lori me tobo. Na veiwali tale ga au dau kitaka na gauna ni gunu pauta. Io. E cava ga na vanua ni gunu pauta. O, keirau sega. Au sega ni dau kauta meu sa na gauna gole kina. Ina mo jina. Set. Da dui toso na dui. Keirau ni a cha ya siga moro keirau veiqiriti tale tu. Vaka ga ko cakava na weka qori mai na itasi, ko dau gunu vata qori mai na dawa. E sa kida o koya. Io. Sa kida o koya ni sa raica na gunu. Sa rau dua sara ga na batini, dua ga na bilo, rau ya dua na batibatini. Io, qai bilo, bilo lailai. Da tukuni ga mai Wainunu, hare mo tina. Na gauna sa gole yani kina o goneyalewa, sa kauta, talanoataka mada na gauna sa gole yani kina o goneyalewa, sa kauta yani na bilo. E rokovi na bilo ya, ni sinai vinaka, e squata li tu. E rokovi, qai roso. Oi, roso goneyalewa. E roso, roso sara tu ga me solia. Na vakarokoroko. E, au dabe tu e sa i Nabaitavu. Au sa suka ga i muri. Macava o suka tale i muri? Ni sa roso. Sa nona madigi. Ni sa roso sobu na goneyalewa ni Vanua Levu. Qai goneyalewa marabo, e sega ni, io, na. Era tubutubu ni goneyalewa na gauna qo, e? E lewa gone, tubu levu. Au qai suka ga vaqo i muri, lai coqa tale na lolo. Ni sa dabe sobu mai o koya vaqo me solia na bilo. Oi. E, me na mo la sa teni vei mama i tu. Me sa solia na bilo vei mataqali ya. Io. Io. Sa qai vaqo, sa qai vaqo, sa qai vaqo. Mataqali ni o toso i muri. Right. A cava, okay. A cava me cakava o koya, kevaka sa sotava dua na situation ni bula vaya. Okay, on mai. Iko mo roqota na bilo. Roqota na cava? Na vatu ni tali mai muri. Io, io, na vatu ni tali mo roqota vinaka vaka mo vakamaraketa na qeqe ena kavoro na iyaya. Sega, o koya e balance tiko vinaka tu. O sa mataka na yavaqu, mataka qai bera noqu dre mai. Sa lock-taka o koya, e lock-taka na yavaqu. Sa qai vatu ga na yavaqu. Au sa qai waraici rau tu na ka rau sa cakava. Rau voleka sara ga ni. Io, vakavinavinaka vakalevu vei tamadra levu, vei tamai Faustina. Ni lesu ena dela ni savasava. E, lai vakacava na itavi. Qai macala vica na matagunu na gone dau kitaka na. Oti na va, biubiu, au se vo ga na yagona. E vo na yaqona, se vo mada ga na yaqona mamaca. Qai dua na gone dau gunu na gauna qo. Tekivu mai na vica na kaloko? Au qai lako tiko ke sa oti na 8. 8, 9, 10, 11, sa lai yacova tale na 4 na mataka levu. Tekivu tiko na lagasere ya. Iko na ketemu sa va tiko na dramu 44 na galoni. Au na ketemu na fiber. Ia lako tiko lagasere? Lako tiko lagasere, soli tiko mai vei au na bilo kaliva qo, vaqo vei, au vaqo vei James. Ei, ko na bilo qo na tilo jin. Sa qai tukuna ko vei ratou me qai soli mai na bilo. Vata mo gunu yaqona vaqo me yaga noqu dabe tiko, me vakila na noqu. Mataka tarava au sa pasi sobu i Lautoka. Oca ga na vadrati au o William. Loma ni lori. O ri lai job i Lautoka na siga Vakarauwai? Job i Lautoka. Mataka caca, e? Au vaqo io, sa totoka. Sa totoka na noda gunu yaqona. Ko wale ga na part ni mataka lailai. Siga Vakaraubuka qo, drau na qai raica kina na cava na masataki ni gunu pauta. Right. Tou sota yani, Vatuwaqa, Vatuwaqa, macala. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka me live taki na Facebook. Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Live taki mai na Facebook me tobo. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika-3 ni siga ni vula o Sepiteba. Ni sa bula vinaka. Na vanua cava ga o ni sema tu mai kina ka toboki kemuni tu na kaukauwa vaka internet. O ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko ga ena noda vanua. E vakayagataka tiko na frequency qo mai na nomuni retio, Viti FM 92.2 FM. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni ni bisikete kana vinaka na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua, bula re Dems. Io. Bula re. Kerea tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi sara tu mai Oxford, UK. Io. Na vuvale na Tubevu. Sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Veinanumi tu ga yani qori vei noqu nephew, o Kameli Yacalevu Batisaresare, mai wawa tu qo me curu ena British Army, Warani Macala. Bula vinaka, bula vinaka. Sa curu beka na cauravou qo se sega, sa vakanuinui vinaka tiko ena sasaga ni laki vaqara curu kei na mataivalu ni Peritania. Vakanuinui vinaka tale tu ena vakabibi vei Voliti Vuravura. Io, e qo. Sa tukuna vua me kua ni dau matasarasara tiko. Sa vuki valagi. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vua na tikotiko ni lotu qo na Saint John Theological College, right, o Tapu, Seva, o Jordan, o Wayne, right, vata kei Amaisaki. Sa vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka ni Dredre Ga Mo Cegu edai. Au na vakabula tale tu ga vei Ulaiasi Ratudra kei na matavuvale ratou sema tiko mai na siga vinaka nikua. Right. Au vakabula tale tu ga vei Nau. Io. Vata kei ratou na sema tiko mai qo mai vale. Vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi ena mataka vinaka nikua. Loma ni basi, taxi, na minibus, vakabula tale na basi ni Nawanawa, na Dawa, Nepani, vei Volad na kena draiva qo na basi ni DCs. E dua ga na basi ni DCs, na kena taya rim ka vulavula. E cava? E dua ga na basi ni DCs. Oi. Na kena taya, na kena rim e ka vulavula. Oi, o nanuma me vaka na vuaka ya, ya vatolu. O rau na ta i liu, rau e cici liu, ko na ta i liu, cici liu. Vakanuinui vinaka tale vei Volad, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua na siga Vakarauwai. Io. Au sa nanuma sara ga meu sa cegu na gunu yaqona. Ni sa sivia na Vakaraubuka, e? Baleta o iko na tagane. Io, na tagane, mo cei tukuna ni yalewa? Io, baleta ni o sa via soro tiko, soro koso tiko. Io, io, io. Io, qai. O au gole qiri sara mai noqu brother. Siga Vakarauwai, siga Vakarauwai bai gunu tale. Siga Vakarauwai, au gole i Kalabu. Lai pikitaka mai dua na iyaya. Io. Au qai vakatagona mai vei Nabaitavu. O koya rau gunu vata dua na bilo vata kei Tauya. Sa sobu sara ga i vale, au dolava na gate, kaci tale mai dua noqu tavale, keitou neighbor tiko vei Basai. O Iobe, na vakabula tiko vei Iobe vata kei nona lewe ni vale. Oe, tavale. Oi, oi, tavale, bula vinaka. Vakacava, ko na mataqali kacikaci vaya. Oi, oi, yani, wara, sega. Oi, osooso. Oi, au sega. I sa sega tu ya, sa lako vata tale tu ga na noqu. Sa qai vata tu na lamu ka tu. Lamu kece. Dua na beseni. Oi. Au sa qai, io nomu vale. Tukuna o koya, Parai, keirau na gole yani keri. O, okay, donu mai. Gole i vale. I nomu vale me oca na wawa. Gole mai tini musitira. Mani keirau a wata ko, so me sasarua. Ke sa gole mai qai kaci mai, mata na gede sogo tu. Rau kaci mai, bogi. Siga. Cava qori? Tevu sara na ibe i tuba. Keitou lose sara. Keitou lose, keitou lose, keitou lose. Qai dua na ka noqu marautaka na gauna na siga ya, dina ni sa sivia tu vei au na yaqona na siga Vakaraubuka. Kauta mai o koya dua na noqu itoko. Oi! Io. Wala qori. Kadua. E itoko ya, au sa qai vakaitokatoka kina me lai yacova sara na mataka lailai, sa rau tu gole. Siga Tabu. Io, sa Siga Tabu tu. Sa lai mataka lailai tale ni Siga Tabu. Io, qai maca tiko na mera yaqona. Sa qai au tara na itoko me qai kauti au tu vakamalo ena rumu. Mala sa musu dakuqu. Levu sara na noqu veiqaravi. Vakamalotaka tu ga, au qai nanumi kemudrau mai. Na ka kecekece drau cakava ena vuravura oqo. Au noqu itatau ga vei kemudrau, drau kakua ni drau cakava na so na mataqali cakacaka vaqo, me na itoko, na gunu yaqona, na siga, au na Siga Tabu. O cei, o cei tale qai mai? Siga ga ni Adi Sinitoa. Sa au tu vakarokorokotaka na Siga Tabu. Qarauna vinaka nomu gunu tiko na Siga Tabu. Dina. I sega, au sega ni gunu. Ko sa mai koya, ko ni yalo kaukauwa. Au sega ni gunu vakaveitalia. Yalo kaukauwa. Au gunu tiko na, au vakayagataka tiko na noqu itoko na dela. E ono na siga. Right. Ono na siga. Solia vei iko na Kalou. Vosa. Mo gunu, mo cakacaka, na cava soti tale mo cakava. Eye contact. Tukuna o koya, au kerea ga e dua ga na nomu siga. Dua ga. Qori. Mo rokovi au ka vakarokorokotaki au kina. Tamani vakarokoroko mai. Au vosa vua tu. Au sa rogo. Au sa lai mataka ni siga ni Turaga, au sa rogoca na lai lotu sa qiri. Io, masu, au masu. Sa ra vakaisulu na veitinani ra lai lotu. Io. Iko se cuva toka ga vata kei na nomu itoko. Iko de lakolako ni cuva toka na nomu itoko, tukuna o koya ni masu. De lakolako na masu vavalagi. Ia, vatu ya, da vakavinavinaka tu ni vatu ya, mera ni. Ni vakavinavinaka. Soli tu sa nomu. Io. So na ka, vaya, me da dau tovolea, mera ni vakaukauwataki keda. Kaukauwa na cava? Sa na gunu tale. Na Siga Tabu. Right. Siga Tabu, sa bai gunu tale. Io. Vaka ni o ka vavalagi se ka vaviti? Ka vaviti. Oi. O kita cala, keitou tiko vale, au sa dodonu, sa moce vaka, moce ni kila, pick up vata kei na 4 na kaloko. Basika e dua me ratou family vata kei tina i Faustina, me dua me rau mata ni veitacini. Au sa vaqo, ei, ti Faustina, drau sa gunu mada ga, e? Tukuna o koya, okay, nanoa lako mai na wekamu, au gunu yaqona, qo na wekaqu, au gunu yaqona. Sa mani gunu yaqona. O sa tatu i kea. Ka ra dau tukuna vua na oti, da keda rawa ni soli bula sara ga. Dua, dua. Sa qai mani keitou gunu. Me yacova sara tu ga na 11 sa. Caka noqu nanumi kemudrau tiko. Caka nanumi keirau tiko. Caka nanumi keirau mai valenilotu. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni kabani totoka. Na cava? Punjas. New creamy biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga. Ni bula vinaka na vakarorogo tu mai na 92.2 na FM. Au sa oca sara na dau vakavulidai kemudrau na vosa na retio. E ca, vosa, dua na nomu, warai, na nomu vosa me va o lai vakairiiri tiko dua na katuba leqa ni dua na vale. Ratou qai cemuri iko mai lima na koli, qai o curu cala tale dua na vale vaka mo lai vakatukutuku. Sa sega ni qai vosa mo koya, sa vosa tiko mai na yaqona. Io, ni sivia tu vei keda na yaqona dou vaya mai ka. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitabana ni veivakadodonutaki mai Lautoka. Bula vinaka Vuki. Veivakadodonutaki mai Lautoka, tabana ni veivakadodonutaki mai Lautoka. Dou sa bula vinaka o Vuki, o Rox, o Maya, o Dago, o Tera, o Dels, o Keli. Bula vinaka. Kei Tix. Dou sa bula vinaka na dau ni veiqaravi. Io. Era tabana ni veivakadodonutaki mai Natabua, mai Lautoka. Tamai Lupi, bula vinaka ena tabana ni Higgins, io, dau caka gaunisala mai Lautoka. Qori e dro. E dro na siga? Na siga ni Siganisucu. Vakarauwai. Oi, mai vale. Sega sara ni da tau. Qori sega ni dro, ni voleka tiko i vale na vale. Io, gona sa yali. Sa, ni dua e dro, na gauna ni gunu yaqona. Vinaka. E sega ni vakatokai me dro ya. Ya na yalomatua. Vinaka. E dua na yalomatua, na nanuma na nona bula. E sa rauti koya ga, e sa dro me bula. E so na gauna e dro, dro vaya, da sa lai moce o keda na qai macawa ni muri, o koya se yali ga. Io, e dodonu me da na tatau ena gauna ni gunu yaqona? Dodonu. E dodonu. Se mo dro? E dodonu sara, au kevaka e dua e dro, dua e tatau, e tautauvata sara tu ga. E vinaka tale ga me ra lako vaya, me vo na. Au sa levu na gone ni vanua ni gunu yaqona au dau dro. O, ko dau dro. Niu sa qai ga vaqo i tuba, au sa lai kila ni sa rauti au na ka e dodonu mo gunuva. Au na dau lai saiti ga me vaqo, raica ni wele tu ga na veitalanoa, na veiwali ca loma ni vale, au sa toro. Okay. A toro sara na sala. Right. A karua ga ni dau. Ni tiko na gone yalewa, se kamikamica tiko i loma, sa tavutu, sa tu i tuba. Message, okay, message. Au dau lai dro, dua na vanua kevaka au gunu voleka tiko ga i vale. Okay. Kevaka gunu tiko ga dua na vanua me na dari vatu. Kevaka me dua na vanua me yawa mai vale, me waraki tiko na lori, koya au rawa ni vosota. Ke o voleka i vale, dua na gone yalewa ni Lau totoka se rau tu mai cake. E dua ga na ka ko qori tale, dua ga na ka e rawa ni vakalesui au tale loma ni vale, rawa ni gunu tu me yacova ni siga ni sa ono tiko na pauta. Koya veitalia ke sa lai sinai mai na kete yago se lai lua vakavica. Au lua, au lesu mai dabe tale. Wow! Qo sa tabu ni lua. O tukuna tiko vei au mo kakua ni gunu ena Siga Tabu. E tabu mo lua. E tabu, au cakacaka vakalotu. E cakacaka tu caka vakalotu. Lako, lako, dro mai tano mada o Northland vata kei Southern. Sega, au kaya. Io. Iko ni sa lua, iko tu lua. E sega ni ka kece, na ka kece na kai vuravura qo ni sa sivia na lesu mai na kena ca. Se ni o dodonu me da cakitaka me kele. Iko ni sa lua, se ni yalomatua. Iko ni sa vutu toka na ketemu, se ni lua. Se ni rawa. O koya sega. Lako tale dua vanua. E so na gauna, so na gauna, au sega ni dau tutu ga o lua. Kevaka sa sega ni ca sara na ketemu. Ia, ia, sa sega ni yalomatua. O yau ni cava se cava ni sa sinai ga dodonu ga me sa lako mai tuba, biu tiko i tuba. Lako yani me biu mai tuba na ka e dodonu ga me lako mai tuba. Muri mai vei. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na wekada, vei ira tale ga na gone era sema tu mai na bogi vinaka nikua, vakabauta ni na marautaki tu vakalevu na sere ni vuli, so era holiday class. Right. So era qaravi tu ga qo na veika. All the assignment caka tiko. Assignment, vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, so era vaka uniform voli na sere ni vuli qo. Right. Tomani tiko ga na kena sagai tiko vei ira na, vakabibi tiko vei ira na kalasi era veitarogi. Io. Ena wasewase ni vuli ga sa tu qo e matada. Iko na gunu pauta vaya, vaka me ko tiko lesu tale mai na, mo dou pauta vei ira na yalewa. Io, me pauta ga mada. Sega, ia, keda sa na pauta tale ga na tagane. Na pauta ga na tagane ga na yalewa, na yalewa ga na tagane. Me dua na pauta me dua, mo sa pauta tale tiko mo dua tale. Au pauta ruarua. Au dau raici James, mo rauti koya. Bilo levu. Io. E pauta ya. Bilo levu dua ga ni vei koya. Ia. Vaya. Tovaya mo tu caka vaya. Ia, au na qai kila kina se cava dina na ibalebale ni bula. Sega, na pauta e caka ga vua na tagane ga, e pauta vua na yalewa. Iko Mikaeli, sa sega ni dodonu mo sa mai ka, iko sa vaka e vosa tiko mai vei iko na ka, au sa qai rogoca, nomu itoko. Au sa qai rogoca vodo noqu bula qo me dua na tagane me pauta tale dua tale tagane. Kevaka drau vei gunu yaqona tiko, drau veidredrevaki, drau veilasamaki, ia, sa ga na pauta. Se pauta cava iko vinakata tiko iko? Okay, define taka na pauta. Okay. Define taka na pauta, define taka na pauta. Au na rogoci kemudrau, o cei na 10 out of 10? Na pauta, e yaco ga i kea. E yaco ga, vuna ni gone gona. Wei, o lako i vei? Keitou lai qoroqo mada. I vei? E so na pauta, gone yalewa ni Vanua Levu. E cavuti na pauta, eratou veitalanoa tiko e vica na turaga. Io. Se vica na cauravou. E cavuti tiko na pauta, eratou define taka tiko na pauta na gone yalewa. Mai Northland. Ni sa caka tu na gone yaqona. Na veitalanoa cava drau cakava tiko vata kei na pauta? Na tagane vata kei na yalewa. Na veiwali ga ni dua na tagane kei na dua na yalewa. Ni drau veiwali dua na tagane vata kei dua na yalewa, ka veiwali tiko iko, iko vata kei dua tale na tagane. Sega ni pauta. Okay, rogoca qo. Na rogoca vosavosa ni au neutral tiko, au referee. Qori na veisame, dua tukuni vaqo na veisame tiko, rau veisame tiko, dua na gone ni vakaiyau. Io. Dua na gone ni Qoma tiko i kea. Keitou qo, keitou na veitabana vata ratou mai Qoma. Io. Qai tiko i kea dua na gone ni Qoma, rau qai veisame tiko vata kei, vaka me veisame, veisavosa. Bilo Balu o Tua vata kei nona pauta gone yalewa. Na pauta ga na tagane ga na yalewa. Okay. Yalewa ga na tagane. Bilo Balu o Tua vata kei nona pauta gone yalewa. Bilo Balu o iko vata kei nomu pauta. Io. Ko Tua. Bonbon. E sega, sega, dua na kena leqa. Au sega ni rogoca vosa dua na mataqali pauta, ko me pauta dua na tagane vua na dua tale tagane. Tovolea mada, Mike. Tovolea mada. Tovolea mada mo, iko mo tovolea mo pautataki iratou, iratou na, na pauta ga, drau na tini mada ga na yaqona, drau na sarava sara na iyaloyalo kei Bruce Lee, na Enter the Dragon. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. So creamy, eat everybody. Iko sa bau sarava na iyaloyalo na Enter the Dragon. Ia, mo na qarauna sara. Ni sa via pauta tiko vata kei na dua tale tagane. Io. Na cava na mataku na iko na. Drau na sarava na iyaloyalo ni karate nei Bruce Lee, na yacana na Enter the Dragon. Vinaka turaga kei na marama, sa vakarau mai cava tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ni bisikete kena vinaka na Punjas, Punjas new cream biscuit, so creamy in every bite. Vakanuinui vinaka tu yani ena veiba kece sara ni gunu yaqona. Io. Ena loma ni nomuni veivuvale kece sara sa donu, donu, mai. Vakarau tiko na vakayakavi vei ira na gone. Io. Ra marautaka tiko na nodra sereki ni vuli. Io. So tale ga na vuvale sa vakarau tu qo, sa tu vakayakavi oti, sa tukuna vaqo na, sa vakayakavi oti qo. Sa na lako tu lai yabisi, ka siko tale ni dua na gone lai tagica dua na ka e rara. Right. Sa kana oti so na gang. Sa kana oti kece ni qo na gang. Right. Io. A dua na vakasama vinaka. Ra vakayakavi sara vakavinaka na gone. Dou ra vakasulu ni katakata na gone, dou sa qai gole, dou lai yabisi, baleta me kakua ni yaco ni rara. Baleta ira na gone, na vanua ga ra vakarairai kina, ni raica ga vakadua na ka sa qai vata sara na tagi. Na butu. Butu. Ke qai o sega ni o volia vei ira e dua na ka e rara. Ka sa fasala ga vei ira na message. Sa kana kece qo, sa vakayakavi kece qo i vale, kua ni dua na gone lai tagica dua na ka e rara. Da na qai ga, da na lai vodo waqavuka, se vodo ramulili, se cava soti na rides. Dua tale na tu mai rara, tu lesu tale mai. Dua tale na kena vakasama qo, rawa mada ga ni dau vakabutara yani, dau bau tavu, dau tavuna yani kemudou babakiu i vale. Oi. Se kemudou toa, se ko vaya, e? Ko tu kenia, qo lai kania ga i rara. Keirau kerekere tiko tua. Keirau na veiwekani qo. Mo tiko me tu gade, so mo tu mada. A cava tu lai caka? Mo lai sauti mada vei keirau. Sa oti e, me baci, au otataka ga oti au qai soro mada na cici rara. Soro me toka i muri yani. Keitou mataka beka, mataka beka tolu sikia. Ira na gone, ira na gone, ira na ka taucoko tale au vakabutara ni vale, veitalia ke au vakayakavi oti ni vale. Ia. Era dau yaco ga i rara. Ia, na boi vinaka ga koya. Na kana vinaka na barbecue voli mai vanua. Boi sa reguregu, e? Na ka kecekece, kakana volitaki tu na gone ni sogo levu, e kana vinaka vei ira, kana ca tale ko caka. Ni o dolava na nomu kava ba, se na nomu vanua ni gunu yaqona, o iko vata kei ira na nomu pauta, a cava me yacana? Bilo malu. E au na noqu ka voli noqu ni gunu yaqona, ko na sa na vakayaca ga vua na yaqona au dau gunuva, na yaqona mai Lamiti. Na cava? Oi, oi. Na caka rawa mai ba. Okay, o koya vata kei na nona pauta, a cava me yaca ni nona kava ba? Kua ni bulia dua na ka ca. Tukuna na ka vinaka. Right, mai, rau na nodrau ke, baleta ni o koya tukuna o koya. Sega ni mai keirau, keirau tikitiki. Io. O koya tukuna o koya na pauta. Io. E sega wale ga ni pauta ga na yalewa na tagane. Io. Rau tale ga ni na pauta ga, rau ni pauta tagane tagane. Io. Kevaka me yaca ni nodrau ba ni gunu yaqona sa caka kina na mataqali vaqori. Io. Enter the Dragon Bar. O, Bruce Lee. Mana. Sega, kevaka na gunu pauta ko tukuna tiko. Io. E vaka ga na gunu pauta ko tukuna tiko qori. Se cava sara mada na kena inaki me lai yacova na kena icavacava iko nanuma tiko, me da. Me cava? Vacava ke iko sa pauta tiko vata kei dua tale na tagane na gunu yaqona. Io, noqu tau. Sa nomu tau, qai dua mai caka dua na bonobono. Io. Oja? Cavuta mai ko tukuna ko tau. Io. Drau. Au na dua mai caka kena mai muri. Sega, me vaka na veisamei ni pauta ni dua rau pauta dua na tagane dua na yalewa. Io. Ke sa. Na marautaka sara vakalevu o koya. Dua mai caka na loli, dua mai caka na loli, qai tukuna ko tau. Io. Qori. Qai tukuna ko mo dua mai tale ga gusumu. Au sega ni dua mai caka, o dua mai caka na mai muri ni loli. Okay, suka nikua i vei? Oti qo, oti qo na Dredre Ga Mo Cegu i vei? Tou lai tovolea mada na caka rawa. A, to kemuni? Suka qo i vei? Au sa dau vakatabuya tiko na tabu niu dau draiva na gauna niu mateni na yaqona. I nomu vale ga, me kele ga davo. Keirau qai draiva. Au sa dau suka ga vaqo na cakacaka, au sa vakavolitaki au Moniti, Tusiti. Meu sa dau suka mada ga na cakacaka meu gole ga i vale. Right. Kemuni tamata levu? Au vinakata tiko me keirau lako vata i Mike. Ei, mai e cava, mo dou lai cava? E cava nomu rai, e cava nomu taro? Sega, vu ni noqu taro qo, ni ko Moniti. Any Style Bar e dola tu, vata vei kemudrau, kevaka drau via lako yani, lako yani. Ia. Au dau tu vaqo na gunu yaqona, keirau gunu yaqona tu, dua na qase ni gau, dua na siga mai vale. Gunu yaqona tu vakalailai, sa pasi sara dua na gone. Gone ga e vesivesi kina. Au kaya sara, oya, mai dua na bilo. Vaka ga mai qo ko na turaga ni gau mai cake. Ia, me kau mai. Io, dina, dina, dina ka vaqori, io, au vaka sa caca tiko na Dredre Ga Mo Cegu ni sa rui bogi, baleta ni lekaleka na dogo ni gunu. Kerea tiko vei iko, baleta iko na toki ni ka qo na Vakaraubuka, me sa tekivu na Dredre Ga Mo Cegu na 2. Me rawa ni balavu na ni rau vata ni gunu. Tekivu na 2 me lua loma ni studio qo. Io, sa au kaya. Orait, kevaka vinakata mo drau lai gunu i vale, ia ko ga ya, ia me kau mai. E se tu. Na caka rawa, e vei na caka rawa, me laurai mada. Na caka rawa sa oti. E oti. Totolo na kena oti. Ia. Totolo tiko na kena, ira qo. Ra dau lai vuli tiko, ra lai vulivuli sara tiko na siga levu. Dua na ka au raica tiko ya. Na gunu yaqona vei keitou mai vesivesi mai kina, ra dau lai kauta sara tiko ga mai na yaqona qo mai vale. Io. Na 12, 1. Ei! Sa dau lai, sa tiko tu gunu sara. Se tu donu sara tu ga na siga. Se tu donu sara tu ga na siga, sa caka rawa. Sega tale ni bera ya. Io. E tukuna dua na tukaqu mai na koro. Na gauna vinaka ni gunu yaqona, me da gunu yaqona na siga levu. Iko gona. Gunu yaqona na 4, 5, 6, 7, 8 na kaloko sa maca. Vakakai vakavinaka. E, au sega. Rawa tale na siga tarava. Rawa tale na cakacaka kina na cakacaka ni job ni dua na vuvale. O yau e sega. Na gauna vinaka duadua kamikamica kina vei au na cakacaka, vakabibi vei ira na wekada tu mai na koro. E a na time qori. 4, 5, 6, e. Sa lai malumu na siga. Ka vaka me qai o qoro qori, qori se vaka e musi tale na yalomu. Na cava o caka tu mai na mataka lailai? Ai, na mataka lailai, wase rua na gauna ni cakacaka. Caka rawa. Qai siga levu tutu. Qai siga levu tutu, sa cegu. Oti e kavi tale, na gauna lai malumu kina na siga. Tovolea mo vakari tu na wekada tu na vasu. Job grog, job grog, lako vata tu ga. E? Job, job tu ga vaqo na mativa. Ko na raica vaqo so na liga, so na qaqalo vaqo, na nomu ga dau raica tu na ikavesa, na kena kakaca. Iko gone ya. E na noda dina tu na noda itavi, da cakava e rua na ka ena dua ga na gauna. Vakayagataka vakavinaka na gauna. Na ka bibi na vakayagataka vakavinaka na gauna. Tiko na gauna ni ke sa vinakata mo gunu yaqona, gunu yaqona, kei na gauna ni cakacaka. Kakua ni boso vata na gunu yaqona vata na. Sega, baleta na valusi gauna, ni oti na cakacaka qo lai gunu yaqona, dua tale na valusi gauna levu. Yalo kaukauwa. E sa oti. Ni oti na job. Ia. Oti vata na gunu yaqona. Dope, grog dope. Oti dua na loga tavi. Qori sa na sega ni cakava vakavinaka na cakacaka dodonu mo cakava. Ni sa malele tiko vua na gunu yaqona. Ia. Cakava vata ga, cakava vata ga. Cukicuki ga vei line. Lave. Cukicuki ga vei line. Lave. O, gunu. Lako, lako. Sa tovolea se mera. Tara ga o cuke tale na yavamu. Io, io, na baya. Ia, me da na cakacakataka, me da vakayagataka vakavinaka na gauna. Noqu itatau ga vei iko tamada levu. Ni o kila ni o dau mai cakacaka ni siga tarava, kakua ni gunu yaqona. Dou rogoca tiko vei tamadra levu na gone, so na vosovoso vakalialia, baleta gona. Sa sini voso tiko mai qo na tamata, sa voso tiko mai qo na yaqona. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabauta ni na marautaka tu na veiqaravi ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga, batabata tu na draki. Donu vinaka. Vakaisulu katakata, veivakasalataki tu. Io, na gole tiko mai qo na soqo levu ni hibiscus. Io. Ra vakaisulu ni katakata vinaka na gone. Donu vinaka. Ta vakaisulu ni katakata vakavinaka. Io. Double, double. Double vinaka, me olo tale ga vakavinaka na qoca ni vakalolo. Right. Na qai mai na, baleta na hibiscus e caka tiko e bati ni wai. Cagi, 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 cagi mai. Cagi, cagi sara tiko na vanua, kevaka da na qai mai vakavuvale. Tovolea me da maroroi keda vakavinaka. Donu vinaka. Na katakata na yago. Io. Right. Kakua na vakacesere tu na qai mai na hibiscus. Right. Na batabata na ka vakarerevaki. Dina. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni kabani totoka o cei? Punjas, no cream biscuits, so creamy in every bite.